Mes regrets s'égrènent au fil de mes rêves. Mes victoires m'apaisent, aussi brèves soient-elles. Mes paris sur la vie exaltent au quotidien mon envie d'infini, ce besoin d'être bien. Et si je vivais ancré, monolithique, refermé sur moi-même, tétanisé, si j'avais fait au plus simple, sans risque, basique, oublier mon éthique, désabusé, mille questions se posent et si peu de réponses. Creuse mes rides un peu plus souvent, mes sourcils se froncent. Ai-je pris ou non la meilleure décision? Mon esprit s'évade, place à l'imagination. Si j'avais franchi la porte que je voyais close, ou suivi ce conseil intrigant, atypique, si j'avais coupé les ponts au lieu d'offrir des roses. Aussi jeune qu'égoïste, ignorer ma panique. Au sommet de mes angoisses, l'incertitude, l'interlude d'horizons devenus invisibles. Je navigue à l'aveugle, aidé du sixième sens. L'existence est sens, ce credo guide ma vie. Quelques affaires entassées au fond d'un carton, le signe habituel d'une nouvelle destination. Je serre une ou deux pognes, claque 3-4 bises et parfait l'art de l'esquive, foutre un vent au con. Je pars faire le vide, porté par la brise, légèreté de l'être, une quête ou une fuite. Cette question revient à chaque étape, nos choix nous rattrapent, mais je suis mon intuition. Journée blanche, livrée à noircir, commence ma correspondance avec le silence. Besoin de latence avant l'heure du bilan. Labyrinthe immense, on s'éreinte face au temps. Forcé d'entrevoir le virage suivant, augure un chemin différent. Et pourtant, poussé dans le dos par le vent, souvent trahi par nos illusions, le peu d'espoir qu'il nous reste, bâti sur de lointaines visions. Fragile, on se préserve, cherche en soi les clés du sensible.